Nos no tin cu warda pa dianan di fiesta pa nos por celebra atraves di dushi cuminda. Pa esun cu gusta algo fresco y rapido, nan mester sa cu esaki ta un adres cu nan mester pasa na dje. FNB. FNB. Atencion tur amante di seafood, e restaurant cu ta sirbi e platonan mas fresco straight for di lama a caba di habri su portanan. Den un periodo sumamente cortico, Red Fish a ubica su mes como e trendiest on the block. Cu un porba, lo bo keda completamente encanta cu e diferente tiponan di preparacion y presentacion riba menu. E conseho cu nos tin awor aki ta di seafood. Nos kier pone un par di cos diferente pa hende cu no ta gusta seafood tambe. Cu ta filet mignon, el tenderloin cu small, el chicken saté. Sin duda bo ta garantisa pa bin come na Red Fish frecuentemente. E sabor suculento y diferente combinacion di side orders ta simplemente campeon. E calco den garlic crioyo, nos tin e combinacion di camaron cu pisca. Tur e cuminda ta sali cu funchi, banana, batata, siboyo tempera y saus crioyo. Tur e platonan aki ta bin cu nan batata hasa, banana y funchi. Y como side order, bo por pidi pa nan famoso aros cu rasenchi of salada di coleslaw. Loke ta haci e restaurant aki hopi mas tentativo ta e diversidad di seafood cu diariamente ta wordo gara, cushina den estilo crioyo y tambe internacional. Despues di a purba cualkier di nan cumindanan, nan plato exkisito, cual sigur lo bira un di bo favoritonan, pidi pa nan menu di dessert. Nan tin, entre otro, e quesillo, tres leche of un ice cream cu lo baha net manera e cherry on top. Bin y disfruta di un plato sublime na mes momento un ambiente gezellig, sumamente economico tambe. Bo por yama nan y haci bo pedido na 280-6666 of bo por pasa libremente na Red Fish, situa riba Sasaki, den Orange Plaza.